Om Swastiastu. Kami dari 11-6 mengucapkan selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Kubutambahan yang ke-22 tahun. Terus maju untuk Semansaku semakin maju. Semansaku. Cerdas, berkarakter, kompetitif. Rahajeng wanti warsa SMA Negeri 1 Kubutambahan sané banget tiang tresnain. Mogi iraga polih prestasi sané nyangsang tegeh. Ngiring iraga sareng sami ngrayang mautsaha nyujuh ikhtiar sané durung kapolih. Jalan anggén pajalan iraga puniki pinaka titi pangancan ngruruh masa depan sané gemilang. Dumugi SMA Negeri 1 Kubutambahan nyangsang jaya lan maju. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Kubutambahan yang tercinta. Teruslah melaju menuju prestasi yang lebih tinggi. Dengan semangat yang menggebu, kita bersama-sama merayakan pencapaian dan impian yang belum terwujud. Mari kita jadikan setiap langkah sebagai pijakan menuju masa depan yang gemilang. Semoga SMA Negeri 1 Kubutambahan